So, sabi dei. Notice board. Etu last rakhi ase. Koa nishina sob manu janibi dei. Hello, welcome back to my channel once again. Aro aji toh ami kila kam te jai ase koile toh, apni khan logote ekta ena jani di ase. Bishi serious la kotha ekta, sob manu para jani thakibo nimite na. Etu ekta apni khan sob ke, aji etu ami khan la wildlife secretary aro moi, aji toh hoile ami, moi duijon, moikhan la notice board etu rakhibole jai ase dei. Naga manu hobi, aro alag tribes khan hobi, sob manu para etu opor te olop respect di kena thakile toh sob manu nimite bhal ekta hobo koina sob manu ke jani di ase. To yate article 1 te ki likhi na ase, notice board te apni khan bhal para puribi. Aro 2 te ki likhi na ase, apni khan bhal para puri na. Aro 3 te kiman ki ase, etu bi apni khan sob manu bhal para janibi dei. Aro etu nahuni na apni khan jodi ahi na moikhan la jurisdiction te shikari hobi, nohole tu ki ki la jungle te, jungle la gauri khan, jungle murgi khan, ki ki ase, etu khan moikhan 10 years hobo pare, 5 years hobo pare, ami khan etu preserve kuribole moikhan charta bosti majority kuri na etu la notice board tu likhi na ase. To ami khan charta bosti la takot nohoi de, DC para loi na administration line ki ki ase sob punchai di na ase. To sob manu etu buji na huni na etu la kanun opor te khumai se koile tu ami khan sob manu tui khan nimite nohoi, ami khan bi ase de. Mistake kurile tu ami khan bi 25,000 tu loi ase. Back shoe nai de etu de. Moi la sathi khan hobo pare, kokai bhuni khan, didi khan hobo pare. Sob manu nahuni kene thaka manu bi ekjon ekjon enaka etu la khobor tu hunibole dibi aro janibole dibi de. To etu la article tu nohole tu notice board te mani kena thakibi de koina moi la viewers sob ke jani di ase. To etia moi jun etu notice board etu rakhibole jai ase aro spot punche na aro notice board bi dikhai dibo de. Chao, sathi khan, etu ase de. Etu notice board wildlife nimite etu rakhi ase de. Kiman jon etu rasta te aha ja kuribole ase. Etu apni khan sob manu bhal para puribi. Aro article 1 up to kiman ase, etu sai na ami khan sob manu, oh, tate tai khan bi enaka ase, ena bon kuri na ase koina sathi bhai khan majo te bi ena sob manu etu koa baji kuribo de koina sob manu logote etu request kuri ase de. Ami khan bi thaki na sob manu nimite ase de. Etu para sathi bhai khan na sob manu buji na na bhal manu hoi na etu la under te thakile tu sob manu nimite bhal hobo de koina aro bi sob manu te request kuri ase de. Wah, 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 hey, sabi to. Kiphire village khan la etu pani kheti views khan tu na. Ai, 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 bishi bhal ase de. Hey. Ai, sabi to. Wah, wah. Sabi. Please, apni khan sob manu request kuri ase. Etu under te thakibi de koina moi aru bi request kuri ase de. So, etia bi aro natsa ami khan la boundary phale jai ase de, opor te. Duita anise, ekta rakhise aro etu last piece. Aro ekta etu natsa ami khan la boundary aha nodi tate rakhibole jai ase de. Koa nishina apni khan sob manu etu notice board opor te olop respect dibi de. Cho. Hey guys. Hey, bosti ghurai na jai ase de. Etia. Hey, sabi na. Bah, bah, bah. Bisna ulai na, hey. Kamis khan bi poson kura nishina jai ase de, sathi khan. Upai nai, kam kura ase na. Apni khan bia napabi. Aro age te apni khan kina support kurina ase, etu nishina please apni khan la support aro modot tu lagi ase de koina moi etia bosti ghurai na ja la nam de aro bi apni khan sob manu logote jani di ase de. Aro life thik thakise koile toh aro next video te log hobo de. So, bye bye.